Niag tsov tom qhov los no, mus ho ib hmos ib hmos ib hmos xwb. Ua no tseem mus ib hmos tsis txawj los li los txog kiag kuv xav nws kuv ceg dam daws cav txawj ntxuj li. Koj tus ntsej muag poj laib ntawm koj khiav mus nkaum deb deb. Koj puas paub hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no kuv poj niam thiaj tus zoo nkauj tshaj plaws xwb. Khiav mus, koj txhob xav tias kuv qaug cas lawm koj yuav kav xyeem muab kuv ua li ub li no. Txawm kuv qaug npaum cas los kuv yeej tsis muaj hnub ntxeev siab li. Koj cia li khiav mus, kuv poj niam yog tus kuv hlub tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no xwb. Tias leej twg na yom, tam sim no tab tom yuav txog peb caug lawm, nej xav tau dua peb coj los mus pleev kom leej lub ntsej muag nws muaj qhov tiv tho no yog tias kom nws zoo nkauj ib hnub no ces kuv neb nej los siv lub peb ntawm no. Lub peb ntawm no no ces nws yog ib lub uas nws pab tau zoo nkauj tshaj plaws thiab yus pleev ib hnub ib hnub los nws yuav tsis muaj qhov ntws tawm thiab nws yuav tsis nkag rau nej cov kab laug kab txoos na yom. Thiab tsis tas li ntawd los nws ntub dej los hais tias ntub hws lawm no ces nws zoo nkauj tuaj xwb, nws yuav tsis muaj qhov yuav ntws li na. Yog leej twg xav tau no los kuv kuj muaj xa thiab.